540 e himi ke tau hiva. ʻE ʻEiki, ʻoku fakasio mai ki he kau mālōlō, kuo hao atu ki he langi, pe fēfē ʻenau nofo. Naʻa mou ikuna ʻi he hā pea nau tali mai. Ko e taʻataʻa ne tafea ko e ivi ʻo e langi. Veesi fakaʻosi, tau fakamālō ki he ʻEiki he tofa hotau hala. Fou he ʻū mamahi ni ke maʻu ʻa e puleʻanga. Ko e tangata kuo fanauʻi ʻe he fefine, ʻoku fuonounou ʻene moʻui, pea ʻoku fonu ʻi he mamahi. ʻOku ne tupu hake, pea tuʻusi ʻo hangē ha fisiʻi ʻakau. ʻOku ne mole hangē ha ʻatā, pea ʻoku ʻikai ʻaupito haʻane tuʻu maʻu. Lolotonga e moʻui ʻoku ʻa mate kitautolu, pea te tau ʻalu kia hai ke kumi tokoni? ʻIkai ko e ʻAfiona pē, neongo kuo tau fakatupu e houhau totonu kiate ia ʻaki ʻetau ngaahi angahala, kae ʻoua ʻe tukuange ʻa kimautolu, ʻEiki. ʻOua, ʻe ʻEiki Māfimafi. ʻOua, ʻe Fakamoʻui māʻoniʻoni kae ʻaloʻofa. ʻOua te ke tukuange ʻa kimautolu ki he ngaahi mamahi kona ʻo e mate taʻengata. ʻOku ke ʻafioʻi, ʻEiki, ʻa e ngaahi meʻa fufū ʻi homau loto, kae ʻoua naʻa taʻofi ho fofonga ʻaloʻofa mei heʻemau ngaahi lotu. Ka ke fakahaofi kimautolu ʻe he ʻAfiona, ʻa e ʻEiki māʻoniʻoni, ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻa e Fakamoʻui māʻoniʻoni kae ʻaloʻofa, ʻa e Fakamaau motu taha ʻo ʻitāniti. ʻOua te ke tuku ke mau hinga meiate koe ʻi homau houa fakamui, koeʻuhi ko e mamahi kona ʻo e mate. Pea ʻi he finangalo ʻo e ʻOtua Māfimafi ke ui ange ʻa e laumālie ʻo siʻotau tuofefine kuo hiki, ko ia ʻoku tau tuku hono sino ki he fonua, ʻa e kelekele ki he kelekele, ʻa e efu ki he efu, ke ʻilo pau, kae ʻilonga kinautolu kuo pekia ʻi he ʻEiki, ke nau toe tuʻu ki he moʻui taʻengata ʻi he ʻEiki ko hotau Fakamoʻui. ʻA ia te ne liliu ʻa e sino ʻetau moʻulaloa ni ke anga mo hono sino langilangiʻia ʻoʻona. ʻI he ongoʻi ha leʻo mei he langi naʻe pehē mai, Tohi, hili eni ʻoku monūʻia ʻa e pekia ʻoku pekia ʻi he ʻEiki. Pea ʻoku folofola ʻa e Laumālie, ʻIo, koeʻuhi te nau mālōlō mei heʻenau fakaongosia. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻAfiona ʻoku nonofo mo koe ʻa e ngaahi laumālie ʻo e kakai kuo hiki he ʻEiki. Kuo fakaʻatā kinautolu mei he ngaahi kavenga ʻo e moʻui ni, ke nau moʻua ʻa e fiefia mo e monūʻia. Mau ʻoatu ʻa e fakafetaʻi ʻi hoʻo ʻofa ki homau tokoua ni, mo hoʻo vete ange ia mei he ngaahi kovi ʻo e maama angahala ni. Mau tuku kolōlia ki ho huafa toputapu koeʻuhi ko ho kau sevāniti kuo hiki ʻi he lotu moʻoni. Pea mau kole ke ke finangalo lelei ʻo fakakakato ʻa e lau ʻo ho kakai fili, ʻo fakatoʻotoʻo mai ho puleʻanga, koeʻuhi ke aʻusia kimautolu mo kinautolu kuo hiki atu ni ʻa e fakahaohaoa ʻo e sino pea mo e laumālie, ʻi he monūʻia pea mo e kolōlia ʻo ʻitāniti. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, kiate kitautolu kotoa pē ia ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Sorry, boys, we're just gonna have to remove the black, green mix there. Tapu ki he Haʻu Toka ʻo Loto Tatau. Ko e aoniu mo e Vunivalu. Ko e pule ʻo e ʻunivēsi ʻoku tau fetāʻuto ʻi ai. Tapu kia Tuʻivakanō, neongo ʻoku ʻikai te ne meʻa ʻi heni. ʻOatu e fakatapu kia Tapungatata, Mafumalanga, ʻo Haʻa Mataʻi. Tapu ki he Faifekau Sea, tapu ki he Faifekau Pule, ʻo Haʻa Faifekau. Tapu ki he fahu mo e fāmili. Tapu ki he ngaahi haʻa kotoa pē ʻoku mou lava mai ʻi he efiafi ni ke tau fai ha fakaʻapaʻapa fakaʻosi maʻa e faʻē fita ko eni. Tapu ki he kāingalotu ʻo e Siasi ʻo Kelela, mo siʻomou fua fatongia mai ʻo aʻu mai eni ki hono ʻaho fakaʻosi. ʻOku ʻi ai e ongoʻi loto hounga moʻoni mei he motuʻa tuʻa ni ke tuku atu ha fakamālō mo ha fiefia kiate kimoutolu. Tapu ki he kāinga sola mo e vūlangi kotoa pē ʻoku mou lava mai ke tau fakakakato e fatongia ʻo e hoʻatā ko eni. Tuku pē muʻa ke u hūfanga mei he ngaahi fakatapu naʻe ʻosi fai ʻe he faifekau, kae tuku pē muʻa ke tuku atu ha kiʻi fakamālō. ʻE Faifekau Sea, mo e Faifekau Pule, ʻoku ou lau koloa he lau tāpuaki he koloa mahuʻinga naʻa tau toki ʻosi mai mei falelotu. Mau Fakafetaʻi pē kuo mau ongoʻi kuo mau hangē kuo makonga atu ha fuʻu konga lahi homau mamahi. He fuʻu koloa mahuʻinga kuo tō mai mei he fofonga ʻo e kau faifekau ʻi he pongipongi ko eni. Fakatauange pē ki he ʻOtua Mafimafi ke ne fakafoki atu ha ngaahi tāpuaki moʻo kimoutolu ke fai ʻaki e ngaahi fatongia ʻi he kahaʻu vave mai. Fakamālō atu fāmili. Fakamālō atu ki he kau ʻofa kotoa pē, koeʻuhi ko siʻomou kaungā fai mai he uike ko eni ʻo tau siʻi fakakakato e fatongia ki he faʻē fita ko eni. Ko e kole pē, ka hili pē eni, ʻoku ʻi ai e kiʻi konga manioke hamu ʻoku teuteu ʻe Sione mo e fānau ʻi he kiʻi falekai ʻi ʻOtahuhu. Ko e kiʻi falekai ko e Saint Paul's Restaurant. ʻA ia ko e kiʻi falekai pē eni he tauʻanga pasi motuʻa, meimei hanga atu he Westpac. Ko e taimi 2 ʻe ʻatā ai e kiʻi falekai, ke mou meʻa kotoa atu pē ki ai ʻe maʻu pē ha kiʻi foʻi manioke ai ke tau lamulamu. Pea ka hili pē ia, ko ʻeku kole fāmili mo e siasi, mo e kāinga ʻofa kotoa pē. Foki atu muʻa Hihifo ki Hihifo, Hahake ki Hahake. Tuku pē kiate au mo Sione, ke ma tufitufi laʻi veve pē ʻi ʻapi mo fakamāʻopoʻopo. Ko hono ngataʻanga pē ia ʻo ʻetau ngāue. Heʻikai toe fai ha meʻa, ko ʻene hili pē ko ia, ko ʻetau ʻosi pē ko ia, ʻo mātuku ʻosi ai pē, ʻoku ʻikai ke toe fai ha meʻa. ʻI ai e fakatauange, hili e tuku ʻo Kelela ki hono fale kelekele. Pea ko ʻetau foki ko ia, tau foki mo e ʻEiki. Tuku ke hanga ʻe he ʻEiki ʻo tataki ʻa kitautolu ki he feituʻu kotoa ʻoku tau haʻu mei ai. Ko e ʻofa lahi ia meia Sione mo e fānau. Leveleva e fakahohaʻa kau tatau atu. Mālō. Hold it nicely, okay? Look, it's getting dirty. Hold it nicely. Ngāue lahi. Mālō, mālō. thought I'd see the day that the Lord called you to be there by his side. I can't remember a day when you weren't around. You were always there. I still hear your voice in my head, hear you laughing, see you smiling in my mind. And if I had the chance again, I would tell you that I love you one last time. And yet I still can't believe that you're gone, that you're gone.